Welcome all of you. In this video lecture, we are going to discuss the multiple choice question of the unit number second of our subject advanced accounting. It is final accounts of banking companies. Okay. So the first question it is banking companies in India are governed by dash dash. The four options of this question: number A, as per Partnership Act 1932; number second, Income Tax Act; number third, option number C, Accounting Standard 23; and option number D, Banking Regulation Act 1949. भारतात बँकिंग कंपनी या कोणत्या कायद्याद्वारे गव्हर्न केले जातात? ऑप्शन नंबर ए, ऍज पर पार्टनरशिप ऍक्ट 1932; ऑप्शन नंबर बी, इन्कम टॅक्स ऍक्ट 1961; option number C, Accounting Standard number 23; and option number D, Banking Regulation Act 1949. The correct answer of this question it is option number D, that is Banking Regulation Act 1949. In India, all the banking companies, all the bank, those are the commercial bank, those are governed according to the Banking Regulation Act 1949. Therefore, the correct option of this question it is Banking Regulation Act 1949. That is the option number D. Next one, question number second. An assets becomes non-performing when it dash dash to generate income for bank. कुठलीही असेट ही नॉन परफॉर्मिंग कॅटेगरीमध्ये ग्राह्य धरली जाते जेव्हा ती असेट बँकसाठी टिंब जनरेट करणं, इन्कम जनरेट करणं काय करत असते? हाय ऑप्शन नंबर ए डिक्रीजेस म्हणजे इन्कम कमी करते, ऑप्शन नंबर बी सीजेस म्हणजे इन्कम बंद करते, ऑप्शन नंबर सी इन्क्रीजेस म्हणजे इन्कम हे वाढवते, अँड ऑप्शन नंबर डी क्रिएट्स म्हणजे इन्कम जनरेट करण्याला सुरुवात करते. So the correct option of this question it is ceases, option number B. The asset is called as the non-performing asset when it ceases to generate income for bank. म्हणजे अशी असेट ही नॉन परफॉर्मिंग असेट म्हणून ग्राह्य धरली जाते जी असेट बँकेला उत्पन्न देणं बंद करत असते. सीजेस म्हणजे काय? उत्पन्न बंद करणे. Therefore the correct option of this question it is option number B and it is ceases. The next question number 3. According to which form balance sheet of banking companies is prepared? कुठल्या फॉर्म मध्ये बँकिंग कंपनीची बॅलन्स शीट ही तयार केली जात असते? अँड नाउ द फोर ऑप्शन्स. नंबर ए फॉर्म नंबर ए, नंबर बी फॉर्म नंबर बी, नंबर सी फॉर्म नंबर सी, अँड नंबर डी फॉर्म नंबर डी. So from these four options, the correct answer it is option number A, that is form A. According to the Banking Regulation Act 1949, the balance sheet of the banking company is prepared according to the form number A. फॉर्म नंबर ए मध्ये बँकिंग रेग्युलेशन ऍक्ट 1949 नुसार या ठिकाणी बँकिंग कंपनीची बॅलन्स शीट ही तयार केली जात असते. द नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4. शेड्यूल नंबर 12 ऑफ बँकिंग कंपनीज बॅलन्स शीट स्टँड्स फॉर. बँकिंग कंपनीच्या बॅलन्स शीट मधील शेड्यूल नंबर 12 हे कशाशी संबंधित आहे? ऑप्शन नंबर ए रिझर्व्स अँड सरप्लस, ऑप्शन नंबर बी लोन्स अँड ॲडव्हान्सेस, ऑप्शन नंबर सी कॅपिटल, अँड ऑप्शन नंबर डी कंटिंजंट लायबिलिटीज. द करेक्ट आन्सर of this question it is option number D, contingent liability. When the balance sheet of the banking company is prepared, at that time total 12 schedules are prepared there. Schedule number 1 to 5 that belongs to the capital and liabilities, and schedule number 6 to schedule number 11 those are belongs to the assets, and the last schedule that is prepared just as a footnote in a balance sheet, that is schedule number 12, and it is called contingent liability. Therefore, in the banking company's balance sheet, the schedule number 12 it stands for contingent liabilities, and therefore the correct option of this question it is option number D, contingent liabilities. Then question number 5. Every banking company in India is required to transfer at least dash dash of its current year profit to
रिझर्व्ह फंड. प्रत्येक बँकिंग कंपनीला त्यांच्या करंट इयरच्या प्रॉफिटमधून टिंब भाग हा दरवर्षी रिझर्व्ह फंडला ट्रान्सफर करावा लागतो. अँड द ऑप्शन्स: नंबर ए 10%, नंबर बी 20%, नंबर सी 25%, and number D 30%. Therefore, from these four options, the correct answer of this question is option number B, and that is 20%. Okay. So whenever, according to the Banking Regulation Act, the balance sheet of the banking company is prepared, at that time it is mandatory for banking company every year transfer 20% of the current year profit to the reserve fund. And therefore, the correct answer of this question, it is option number B, it is 20%. Okay. The next question, question number 6. Rebate on bills discounted is shown in. Rebate on bills discounted हे कुठे दाखवलं जात असतं? Rebate on bills discounted is also called as the unexpired insurance. रिबेट ऑन बिल्स डिस्काउंटेडचं दुसरं नाव काय आहे? अनएक्सपायर्ड इन्शुरन्स. नंबर ए ऑप्शन इंटरेस्ट अर्न, नंबर बी ऑपरेटिंग एक्सपेन्सेस, नंबर सी other liabilities and provisions, and number D reserves and surplus. The correct option of this question, it is option number C, other liabilities and provisions. Rebate on bills discounted is shown under the schedule number 5, and that is other liabilities and provisions in the banking company's balance sheet. Banking कंपनीची जी बॅलन्स शीट आहे, या बॅलन्स शीटच्या शेड्यूल नंबर 5 अदर लायबिलिटीज अँड प्रोव्हिजन्स या ठिकाणी रिबेट ऑन बिल्स डिस्काउंटेड याची अमाऊंट दाखवली जात असते. त्यालाच अनएक्सपायर्ड डिस्काउंट असं सुद्धा म्हटलं जात असतं. ओके. नेक्स्ट वन, क्वेश्चन नंबर 7. Balance with Reserve Bank of India are shown in final account of bank in schedule number dash dash. बँकच्या फायनल अकाउंटच्या शेड्यूल नंबर टिंब मध्ये बॅलन्स विथ आरबीआय हे दाखवले जात असतात. द फोर ऑप्शन्स: ऑप्शन नंबर ए शेड्यूल नंबर 10, ऑप्शन नंबर बी शेड्यूल नंबर 12, ऑप्शन नंबर सी शेड्यूल नंबर 9, and option number D schedule number 6. Okay. So from these four options, the correct option it is, that is option number D, schedule number 6. Schedule number 6 stands for cash and balances with RBI in the balance sheet of the banking company. And therefore, any balance with RBI, that is Reserve Bank of India, that is always shown under the schedule number 6 of the banking company's balance sheet. Therefore, the correct option it is option number D, that is schedule number 6. After that, next question, it is question number 8. Reserve for doubtful debts are shown in schedule number dash dash. रिझर्व्ह फॉर डाउटफुल डेट्स हे कुठं दाखवले जात असतात? कुठल्या शेड्यूलला दाखवले जात असतात? सो द ऑप्शन्स आर हियर. ऑप्शन नंबर ए शेड्यूल नंबर 9, ऑप्शन नंबर बी शेड्यूल नंबर 8, ऑप्शन नंबर सी शेड्यूल नंबर 4, and option number D schedule number 1. The correct option of this question it is option number A schedule number 9. Schedule number 9 is stands for advances. Okay. And under the advances, from the amount, loans, cash credit, and overdraft, the reserve for doubtful debts is deducted. Therefore, always the reserve for doubtful debts means what? RDD. That is always shown under the schedule number 9, advances. Therefore, the correct option of this question, it is option number A, schedule number 9. The next question, question number 9. Schedule number 7 of banking company's balance sheet stands for. बँकिंग कंपनीच्या बॅलन्स शीट मधील शेड्यूल नंबर 7 हे कशाशी संदर्भात आहे? ओके. अँड द ऑप्शन्स आर नंबर ए कॅपिटल, नंबर बी डिपॉझिट्स, नंबर सी बॅलन्सेस विथ बँक्स अँड मनी ॲट कॉल अँड शॉर्ट नोटीस, अँड नंबर डी अदर असेट्स. ओके. सो the correct option it is option number C, balances with bank and money at call and short notice. शेड्यूल नंबर 7 हे कशाशी संदर्भात आहे? बँकिंग कंपनीच्या बॅलन्स शीट मधील
तर ते संबंधात आहे बॅलन्सेस विथ बँक अँड मनी ॲट कॉल अँड शॉर्ट नोटीस. कॅपिटल दॅट इज शेड्यूल नंबर 1. Deposits it is schedule number 3. Balances with banks and money at call and short notice it is schedule number 7. And other assets it is schedule number 11. Therefore, the correct option of this question it is option number C, balances with banks and money at call and short notice. The next question. Question number 10. Commission, exchange and brokerage shown by bank in options. Number A, interest earned. Number B, interest expended. Number C, other income. And number D, operating expenses. The correct option as an answer of this question, it is option number D, operating expenses. Commission, exchange, brokerage, those all are shown under the schedule number 16, that is operating expenses, and that belongs to the profit and loss account. Therefore, the correct option of this question, it is operating expenses, that is option number D. After that, next one, question number 11. Assets which seizes income of bank for 2 consecutive quarters is called as. अशी asset की जी 2 consecutive क्वार्टर्स म्हणजे तिमाहीसाठी बँकेचं उत्पन्न येणं बंद करत असते, थांबवत असते, अशा असेट्सला काय म्हटलं जाणार आहे? नंबर ए, फिक्स असेट्स. नंबर बी, करंट असेट्स. नंबर सी, इंटेंजिबल असेट्स. And option number D, non-performing assets. The correct answer of this question, it is option number D, non-performing assets. Okay. Non-performing assets are those assets those seizes the income of the bank for 2 consecutive quarters. Means for the 2 consecutive quarters as per the banking regulation act, those are more than 90 days. म्हणजे 90 दिवस किंवा 2 कन्झिक्युटिव्ह क्वार्टर्स साठी ज्या असेट्स बँकेचं उत्पन्न येणं थांबवत असतात, बंद करत असतात, त्या असेट्सना नॉन परफॉर्मिंग असेट्स असं म्हटलं जातं. देअरफॉर द करेक्ट ऑप्शन इट इज द ऑप्शन नंबर डी, नॉन परफॉर्मिंग असेट्स. द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12. नॉन बँकिंग असेट्स आर शोन इन शेड्यूल नंबर. ज्या सर्व नॉन बँकिंग असेट्स आहेत त्या कुठल्या शेड्यूल नंबर मध्ये दाखवल्या जातात? नंबर ए, शेड्यूल नंबर 6. नंबर बी, शेड्यूल नंबर 7. Number C, schedule number 11, and number D, schedule number 12. So therefore the correct option is option number D, that is option number C, that is schedule number 11. Schedule number 11, that stands for other assets. All non-banking assets acquired for the settlement of claim, those are shown under the schedule number 11. Therefore the correct option, it is the schedule number 11, that is option number C. Next, question number 13. Every banking company should prepare a balance sheet and profit and loss accounts as on dash dash each year. सर्व बँकिंग कंपनीजने त्यांचे बॅलन्स शीट आणि प्रॉफिट अँड लॉस अकाउंट प्रत्येक वर्षी कोणत्या दिवशी तयार करणं आवश्यक आहे? ऑप्शन नंबर ए, 31 मार्च. Option number B, 31st July. Option number C, 31st December. And option number D, 31st October. The correct answer of this question, it is option number A, 31st March. 31 मार्च रोजी प्रत्येक बँकिंग कंपनीने त्यांचे फायनल अकाउंट्स म्हणजेच बॅलन्स शीट आणि प्रॉफिट अँड लॉस अकाउंट तयार करणं आवश्यक आहे. देअरफॉर द करेक्ट ऑप्शन ऑफ दिस क्वेश्चन, इट इज ऑप्शन नंबर ए, 31st March. The next question, question number 14. Banks are to recognize their income on dash dash basis in respect of income on performing asset. परफॉर्मिंग असेटचं जे इन्कम आहे ते प्रत्येक बँकने कुठल्या बेसिसने कॅल्क्युलेट करायचं आहे किंवा कुठल्या बेसिसने रेकग्नाइज करायचं आहे? अँड नाउ द 4 ऑप्शन्स. नंबर ए, accrual means yearly basis. Number B, cash means cash basis. Number C, credit means credit basis. And number D, debit on the debit basis. Therefore the correct answer of this question number 14, it is accrual basis. All the income of the performing assets, those should be recognized by the bank
On the accrual basis means on the yearly basis. Therefore, the correct option of this question, it is the option number A, that is accrual. The next one, question number 15. Unclaimed dividend is shown under dash dash. Unclaimed dividend ची अमाउंट ही टिंब शेड्यूल मध्ये दाखवली जाते. Number A, other liabilities and provisions, that is schedule number 5. Then number B, borrowings, that is schedule number 4. Then deposits, it is schedule number 3. And number D, reserves and surplus, it is schedule number 2. And therefore, the correct option of this question number 15, unclaimed dividend, that is shown under the other liabilities and provisions, that is the schedule number 5, it is option number A. Always the amount of unclaimed dividend, that is always shown under the schedule number 5, that is other liabilities and provisions. Therefore, the correct option of this question, it is option number A. The next one, number 16, question number 16. Interest payable on deposit in shown under. डिपॉझिट्सवर जे इंटरेस्ट पे करावं लागणार आहे त्या कुठल्या शेड्यूल मध्ये दाखवलं जातं. शेड्यूल नंबर ए इंटरेस्ट अर्न, शेड्यूल नंबर बी इंटरेस्ट एक्सपेंडेड, शेड्यूल नंबर सी ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, and schedule number D other income. And therefore the correct option of this question number 16, it is option number B, interest expended. The interest payable on deposits, whether it is saving, whether it is fixed deposit, whether it is time deposit, whether it is recurring deposit, whatever the interest paid on all kind of deposit, that is always shown under the schedule number 15, schedule number 14, that is interest expended. Okay, therefore the correct option, it is answer, that is option number B, interest expended. The next one, question number 17. Investments are shown in schedule number dash dash. Investment या टिंब शेड्यूल मध्ये दाखवले जातात. नंबर A 3, number B 5, number C 8, and number D 7. The correct option, it is schedule number 8, that is investment. Investments are already shown, always shown under the schedule number 8, that stands for investment. And therefore the correct option of this question, it is number C 8. The next one, question number 8. Schedule number 2 of banking company's balance sheet stands for. बँकिंग कंपनीच्या बॅलन्स शीट मधील शेड्यूल क्रमांक 2 हे टिंबशी संदर्भात आहे. नंबर ए कॅपिटल, नंबर बी डिपॉझिट्स, नंबर सी बॉरोविंग्स, and number D reserves and surplus. So the correct option of this question, it is option number D, reserves and surplus. Schedule number 2 belongs to reserves and surplus. Capital is schedule number 1, deposits is schedule number 3, borrowings is schedule number 4, and reserves and surplus is schedule number 2. Therefore the correct option, that is option number D, reserves and surplus. The next, question number 19. Interest accrued is shown in the final accounts of bank in schedule number dash dash. Interest accrued ची अमाउंट बँकच्या फायनल अकाउंट्स मध्ये कुठल्या शेड्यूलला दाखवली जाते. दॅट इज ऑप्शन नंबर ए 1, ऑप्शन नंबर बी 2, ऑप्शन नंबर सी 3, and option number D 5. The correct option of this question, it is option number D 5, that is other liabilities and provisions. The amount of interest accrued, that is always shown under the schedule number 5, and it stands for other liabilities and provisions. And now the last question, question number 20. The main function of dash dash company are accepts deposits in money. पैशाच्या स्वरूपात डिपॉझिट स्वीकारणे हे टिंब कंपनीचे मुख्य कार्य असते. नंबर ए प्रायव्हेट, नंबर बी पब्लिक, नंबर सी बँकिंग, and number D capital marketing. And therefore the correct option of this question, it is option number C, banking. The main function of the banking company is accept the deposits in the form of money and lend those in the form of loan to the needful people. And therefore the correct option, it is the option number C, banking companies. So in this way, in this video, we have practiced the multiple choice question belongs to the unit number 2 of the advanced accounting, that is banking companies final account. For such more videos,
I request all of you kindly subscribe my YouTube channel Professor Vikrant Palatshah's Education Hub and also click on the notification icon to get the